Joder, canta niebla. Xa parece isto Sarajevo. Cuidado, Charlie, un francotirador. Non pastes, tío. Aquí Sarajevo. E aquí as néboas de Avalon. Seguro que se me subo por aí arriba me encontro o mago Berlín sodomizando o rei Arturo. A min o facer exercicio me mata. Bueno, estes son as máxicas brumas do monte do Rebullón. Este é o típico labrador. Charlie, goodbye.